Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Apa khabar? Yo. Alhamdulillah, Ustaz. Ustaz apa khabar? Ya, Pak Haji ada? Ada. Salam Pak Haji. Alhamdulillah. Okay. Ustaz, sebelum kita mula, saya nak tanya satu soalan, boleh ke? Sila. Saya wakilkan pada Datin Amla. Datin Amla, kan? Assalamualaikum Datin Amla. Silakan tanya. Waalaikumsalam. Oh, Kak Zama suruh saya tanya. Okey. Okay. Terima kasih Zama. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya tengok tajuk ni sangat berat. Sangat berat, sangat luas dan sangat dalam. Apa dia? Saya tengok tajuk ni sangat berat, sangat luas dan sangat dalam. Okey. Jadi saya tak tahu ini soalan ke pandangan pun saya pun tak pasti. Saya tengok macam apa yang Ustaz bincang minggu lalu, itu kita kata apa, kemuncak kepada amalan kalimah tu dengan yakin 100% dan diterjemahkan dalam tingkah laku, dalam bentuk kesediaan berkorban harta dan nyawa, dan dengan ganjaran yang paling tinggi sebagai as-sadiqin selepas para rasul. Jadi dan untuk mencapai tahap tu perlukan ilmu yang sangat luas dan dalam. Ustaz pun dah bincang sebelum ini. Ya. Jadi saya memikirkan maknanya tak ramai yang boleh sampai ke situ, Ustaz. Kami pun nunggu sampai 20 tahun nunggu sampai tajuk ni. Jadi dalam iman ni dia macam bentuk piramid lah Ustaz ya. Jadi small group akan sampai tahap yang tinggi dan mungkin lebih ramai duduk di tahap yang bawah lah. Gitu. Ya. Itulah minta Ustaz beri pencerahan lah itu. Jadi maknanya tak ramai lah kita boleh bercita-cita untuk mencapai tahap yang tinggi, al-yaqin, dengan terjemahan tingkah laku dengan ganjaran sebagai as-sadiqin. Okey. Sudah? Sudah saya yang tu je. Okey. Tolong semua buka surah yang ke-64. Surah At-Taghabun. Surah 64 At-Taghabun. Ayat 16. Ayat 16. 16. Okay. 64, 64, 16. 64. Ya. Taghabun. 16. Sudah jumpa? Semuanya semak ya. Ayat 16 Ayat 16. Sudah ya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fattaqullaha mastata'tum.
Ustaz dengar ke? Dah itu ayat tu, apa azan dia kuat. Fattaqullaha mastata'tum. Artinya, maka bertakwalah kamu kepada Allah mastata'tum. Ya, mungkin on off aja dia punya audio, ada itu handphone ada suara adzan kuat sangat. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah mastata'tum. Ikut kadar kemampuan kamu. Tadi ditanyakan, apa yang telah kita pelajari, berdasarkan penjelasan minggu lepas, memang itulah yang dikehendaki oleh Allah. Al-yakin. Hingga mencapai taraf as-siddiqun. Makom tertinggi yang dapat dicapai oleh manusia biasa selain Nabi. Karena makom Nabi paling tinggi. Itu betul. Selain Nabi, makom tertinggi yang dapat dicapai ialah siddiqun. Seperti mana apa yang dikatakan oleh Datuk Amla tadi, minta maaf semua on off-kan dia punya audio, jadi tak terganggu. Saya ulangi, tadi katakan, untuk capai sidikin sebenarnya jelaskan macam piramid. Mana bawah, banyak besar, makin atas, makin sikit. Mungkin iya. Mungkin iya. Tetapi apakah bermakna orang yang tidak mencapai makom siddiqin, yang dikatakan sedikit itu tidak berjaya? Sebenarnya begini ya mas sekalian. Berdasarkan ayat ini, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kamu ikut kadar kemampuan kamu. Maknanya yang diminta oleh Allah daripada kita melakukan apa yang disuruh, tinggal yang ditegah, itu ikut kadar kemampuan yang Allah berikan pada kita. Itulah. Bila kita telah menggunakan kemampuan yang Allah berikan kepada kita dalam kadar yang paling maksimum, paling maksimal, itu yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja untuk membolehkan kita ini telah dinilai oleh Allah, telah menggunakan kemampuan yang maksimum, ada dua je syaratnya. Kerana kita ini berhadapan dengan dua perkara daripada Allah. Ada dua perkara yang Allah berikan pada kita. Dua saja. Tidak banyak. Satu, buatlah. Namanya amar. Kedua, jangan buat. Maknanya nahi. Larangan kan? Dua saja kan? Ada dua sahaja yang Allah minta daripada kita. Untuk kita menjadi orang yang bertakwa dan dinilai 100%. Untuk menjadi orang siddiqin dan dinilai 100%. Bagaimana caranya? Bila kita menerima perintah Allah, apapun bentuk perintahnya itu, suruh itu, suruh ini, suruh itu, suruh ini, dan seterusnya. Buatlah ikut kadar kemampuan kita yang paling maksimum. Mungkin
kita tidak mampu melakukan keseluruhan perintah. Katakanlah, kalau ada 10 perintah, mungkin kemampuan yang Allah berikan pada diri kita hanya mampu buat 6 umpamanya. Atau 7 umpamanya. Sementara yang 3, kita tak buat. Tak lakukan. Kita tidak melakukan yang 3 bukan karena kita tidak mau, bukan karena kita tidak ada peluang untuk buat, tapi kita tidak punya kemampuan. Maka saat itu, kita telah dinilai oleh Allah 100. Dan itulah orang sidik. Macam mana kita orang sidik? Kan baru 7. Kan ada 3. 3 bukan tak mau buat. Allah tak beri kemampuan kita untuk buat. So itulah ada kaidah dalam usul fiqh, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Mana-mana perintah daripada Allah yang kita tak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Hanya yang perlu kita ingat, sudahkah kita ini melakukan suruhan Allah, tuntutan la ilaha itu sudah mencapai tahap yang paling maksimum sesuai dengan kemampuan kita yang paling tinggi? Nah, ini Allah lah yang menilai, bukan kita. Kita boleh saja mengaku, ya Allah, inilah yang termampu oleh hamba-Mu. Inilah yang termampu hamba-Mu lakukan. Mungkin kita kata itu yang termampu. Walhal hakikatnya, mungkin kita masih punya kemampuan yang tersisa, yang terbaki, yang kita belum gunakan. Di akhirnya Allah juga yang menilai. Kita kata, ya Allah, inilah kemampuan hamba yang paling maksimum. Hanya boleh buat 7, ya Allah. Sedang kau suruh kami buat 3. Kita kata begitu. Tetapi Allah yang maha mengetahui kemampuan kita akan jawab, sebetulnya kamu boleh buat 9. Aku tahu karena aku yang beri kamu kemampuan. Tapi kamu pikir kamu hanya mampu buat 7. Sebetulnya kamu buat 9. Nah, disinilah dalam melakukan perintah, adalah kita melakukannya dalam keadaan yang paling maksimum. Itu satu. Sementara larangan, kan ada 2 kan? Sementara larangan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala tinggal 100%. Meninggalkan larangan tidak boleh ikut kadar kemampuan, tak boleh. Bila Allah kata umpamanya, Allah suruh yakin, tidak boleh ragu. Allah suruh kita punya ilmu yang sebenar-benarnya tentang la ilaha illallah. Tidak boleh jahil tentangnya. Nah, suruhan Allah kita punya ilmu, suruhan Allah kita suruh patuh untuk yakin, itu adalah kita lakukan, kita usahakan ikut kadar kemampuan yang Allah berikan pada kita. Walaupun kita maklum, kemampuan seseorang hamba untuk melakukan perintah itu sebenarnya boleh ditingkatkan jika ia ada usaha untuk meningkatkannya. Salah satu cara untuk meningkatkan kemampuan melakukan perintah, yakni dengan ilmu. Barangkali orang itu tidak buat apa yang sepatutnya buat karena tidak tahu atau karena masih ragu. Keraguan berpunca daripada kekurangtahuan atau ketidaktahuan. Itu tentang perintah. Adapun larangan, jangan sekali-kali langgar. Bab larangan, kita berkata, Allah kata, jangan syirik. Karena la ilaha illallah tauhid. Jangan meragui.
keadilan aku. Apanya? Kamu mesti yakin. Jangan meragui keadilan Allah. Itu kan larangan. Jangan sekali-kali kita lakukan. Yakin saking yakinnya, walaupun kita belum dapat merasakan keadilan Allah. Ini yang saya maksudkan. Kita yakin Allah adil. Hatta ketika Allah tidak mengabulkan doa kita, hatta ketika Allah menimpakan kita musibah, hatta ketika Allah tidak menjayakan usaha kita, wahai kita telah berbuat sebaik-baiknya, Allah Maha Adil, dan kita tetap wajib meyakini yang Allah Maha Adil. Karena itu perintah. Walaupun saya kata tadi, saat kita susah, saat kita menderita, saat kita diuji, saat doa tidak dikabulkan, atau seterusnya lah, mungkin kita belum dapat merasakan keadilan Allah. Tapi jangan hanya kerana kita belum dapat merasai keadaan Allah, menyebabkan kita kurang yakin akan keadilannya. Nah, ini yang tak boleh. Kalau kita sudah boleh itu, fattaqullaha mastata'tum, itu berjaya. Kita telah taat, patuh pada Allah, takwa Allah, ikut kehendak. Walaupun mungkin, ya, keyakinan kita kepada Allah, ketakwaan kita kepada Allah tak sama dengan Nabi. Tak sama. Tapi tetap saja kita telah mencapai makom yang tinggi. Syaratnya ikut istitoah kita. Hanya sahaja itulah. Istitoah inilah kadang susah nak mengukur. Sebab ia yang menilai Allah. Kalau istitoah ini katalah bersifat, cara mengukurnya bersifat subjektif, ya kacau lah. Mana serahkan pada kita. Untuk menilai kita ini sudah buat ikut kehendak atau belum. Ya semua pasti akan merasa gitulah. Satu. Ini aku dah sebagai contoh kecil ya. Contoh kecil aja ya Mas Kila. Minta maaf kalau mungkin contohnya agak keras juga. Ramai kadang orang dalam menjalankan harta. Ini contoh. Kalaulah harta Allah ini digunakan untuk membahagiakan hatinya, untuk memuaskan jiwanya, untuk memuaskan seleranya, tiba-tiba harta rezeki Allah berikan itu nilainya tiba-tiba menjadi kecil, sedikit. Tetapi jika harta yang Allah berikan pada kita, Allah suruh gunakan kita di jalannya, harta tadi tiba-tiba nilainya menjadi besar dalam pandangan kita. Maksudnya apa? Mungkin agak, ya, ini saya gunakan bahasa yang paling sederhana sebenarnya, tapi begitulah memang. Saya kasih satu contoh. Ini sekadar contoh ya, tak ada kena-mengena sama ada hidup maupun yang mati. Kita punya duit katalah, ada duit, orang banyak duit. Kemudian dia melancong, cuti, luar negeri, pergilah ke barat, pergi timur, pergi selatan, lalu mencobalah makan, kena duduk hotel sana. Setelah pergi mungkin belahan mana kota besar yang terkenal di dunia mungkin. Tiba-tiba ada makan, apa-apa, makanlah. Dahaga minumlah. Singgah ke restoran yang terkenal. Secawan kopi kecil. Karena itu tempat yang mewah, duduk mewah, RM50. RM50. Karena dia tiba jumpa kedai roti canai sekeping, satu keping. Bila digigitkan, nilai dia RM15. RM15. Mungkin dikatakan, wah waktu masa saya pergilah ke US, kalau USA, gimana lah, saya pergilah mungkin kau tak pernah.
sedap lah. Kopi itu sedap. Satu cawan RM50. Tapi RM50 okey lah. Murah lah. Pasal tempat itu memang sedap dan tempat itu memang tempat yang mewah. Roti Chinese keping RM15. RM15 murah. Tengok, tiba-tiba nilai RM50 menjadi kecil bila ia digunakan untuk selera. Lepas itu pergilah, mana? Oh, ikan. Nak try, nak cobalah roller coaster. Nak naik, coba apa namanya, bungee jumping ke. Bungee jumping. Terjun, lepas kan. Terjun bebas kan bungee jumping. Berapa tiket dia kasih tu? Ya, tempat itu memanglah, memang mewah. Tiket dia taklah mahal sangat, RM900 dia. RM900, murah aja. Tapi memanglah tempat itu padan lah tangan tempatnya dengan tu pengalaman susah nak. Tengok, tiba-tiba RM900 kecil nilainya dalam pandangan matanya. Bila rezeki Allah ini digunakan untuk memuaskan hatinya. Okey. Tapi bila balik kampung, mungkin pergi ke surau, mungkin pergi masjid, adalah kotak amal lalu. RM50 itu terasa besar. Besarnya lah. Mana tak cari yang RM10 aja lah. Jangankan RM900 masuk ke kotak amal. Nak cari, mana tadi yang tadi macam bawa RM5 tapi tadi ini. Kenapa tiba-tiba rezeki Allah yang Allah suruh belanjakan di jalannya nilai terlalu besar sehingga berat nak mengeluarkannya. Tapi rezeki Allah bila digunakan, ia gunakan untuk memuaskan diri, nilai jadi kecil. RM1.000 terasa kecil. Murahlah RM1.000. Pertanyaannya, betulkah jika kita punya sifat seperti itu, betulkah kita telah takwa pada Allah ikut kadar kemampuan kita? Betul ke awak hanya mau menyumbang itu RM50? Okeylah, RM50 pula itu aja yang termampu. RM100 okeylah, termampu. Betul ke RM100 termampu? Sedangkan nak merasai pengalaman terjun, nak mengalami jantung mau terkeluar, bungee jumping RM900 dikatakan kecil. Di sinilah kita perlu kejujuran terhadap diri kita. Nanti Allah akan tanya, macam mana kamu kata kamu hanya mampu, kamu RM100. Dan itu pun kamu terasa besar, menggeletar tangan nak keluar. Tiba-tiba RM900 untuk memuaskan hati kamu. Secawan kopi, kecil aja RM50 kamu kata besar, kecil. Ini Allah tahu. Allah tahu. Kenapa kamu duduk berjam-jam di tempat yang kamu rasa seronok? Tempat yang menjeruk syaitan seronok berjam-jam, terasa 10 minit. Tak rasa apa-apa. Iya ya, tak rasa apa-apa. Mampu pula, boleh pula berjam-jam. Berjam-jam menghabiskan masa. Dan terasa. Tapi kenapa? Bila di atas tikar sembahyang, zikir, baca Quran. Tengok baru 10 minit, Allah lamanya. Betulkah kita ini sebenarnya hanya mampu 10 minit saja ketika zikir, sedangkan ketika berburak mampu berjam-jam? Nah, disinilah Allah akan lihat. Wahai hambaku, nampaknya kamu tak jujurlah. Bab sedekah, bila untuk bersedekah untuk akhirat, kamu merasa mengaku diri kamu ini orang susah. Tapi bab untuk memuaskan nafsu, kamu menunjukkan yang kamu mampu. Mampu ini. Inilah yang perlu kita renungkan dalam diri kita. Sehingga bila kita kata, ya Allah ini yang termampu, ya namanya kita belum ikhlas. Begitu maksudnya. Boleh dipahami agaknya. Ini panjang nih kalau diuraikan. Tapi saya ringkaskan begitu. Terima kasih Ustaz. Boleh dipahami ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Ya begitu tuh maksud dia. Karena sering kali bila bab ibadah, ya Allah ini aja yang termampu. Apa ya? Tapi untuk benda yang memuaskan diri, boleh buat lebih daripada itu.
Sehingga ada orang yang kata, ini ada orang kata, saya setuju kata, tempat yang paling jauh sekali di dunia ini mana bagi orang Islam? Bagi saya orang Islam, tempat yang paling jauh ke mana? Oh, Jauh. tempat jauh, ya di kutub utara lah. Tak. Bagi setengah orang Islam, setengah ya, bukan semua ya, tempat yang paling jauh yakni masjid. Gitu. Apa sebab? Negara Eropah semua dah pergi. Kutub utara sudah, kutub selatan sudah, Meksiko sudah, Argentina bahkan ada kawan sudah. Dekat aja, sekarang dekat aja lah, terbang 10 jam dekat sampai. Tapi masjid yang jaraknya hanya 100 meter tak pernah pergi. Mana jauh lah tu? Jauh. Nak daki bukit, nak daki mana biasa, sampai 5 tingkat. Okey, tak ada masalah kaki. Tapi kenapa tak macam macam itu susah lah. Nak naik atas tangga tu berat lah. Coba. Adakah di sini kita semua jujur terhadap Allah Subhanahu Wa Taala? Ini yang akan disoal oleh Allah. Bagi saya orang Islam, masjid itu tempat yang terjauh karena tak pernah pergi. Mana jauh lah karena tak pergi. Seluruh dunia sudah pergi. Itu contoh dia. Itulah Allah tahu itu. Allah nilai di situ tuh. Bukan pengakuan kita. Bukan. Sebab itulah buatlah ikut yang termampu. Maknanya kalaulah ke jalan jauh mampu, takkan yang 100 meter tak mampu. Ya itu tak jujur lah tu. Tak jujur. Kalau nak merasai katalah apa namanya, bungee jumping, kena bayar tiket RM900 pun kecil katanya. Alah, kecil aja. Takkanlah tiba-tiba bantuan RM100 terasa besar. Kalau nak minum secawan kopi RM50 nun karena jauh negara yang mewah terasa kecil, tapi kenapa untuk akhirat berat besar-besar. Inilah yang menjadi penghalang. Jadi, kalau itu penghalang utama untuk orang dapat keyakinan yang jitu terhadap nilai Allah, diri sendiri. Yang ada nanti namanya nafsu. Selagi nafsu belum dapat ditundukkan, selagi nafsu masih dimanjakan, ya memang susah. Memang susah. Gitu, teman sekalian. Oke ya? Baik, kalau sudah, sekarang kita akan teruskan siri kajian kita, yakni syarat yang ketiga. Lihat dalam nota, syarat yang ketiga. Untuk mendapatkan la ilaha illallah, yang di sini yakni maqamus syahadah, untuk mendapatkan manfaat kalimah la ilaha diucapkan di dunia dan juga di akhirat, bukan di dunia saja. Yang ketiga namanya al-qabulu. Okay. Al-qabulu. Apa itu al-qabul? Saya bacakan dahulu notanya itu, boleh lihat. Makna dzalika, makna qabul, syarat qabul maknanya qabulul insani lima taqtadihi tilkal ibaratu biqalbihi walisanihi. Mana qabul? Qabul itu mana menerima ya Mas ya. Qabul itu mana menerima. Jadi qabul sih maknanya seseorang insan yang telah mengucapkan kalimah la ilallah mesti menerima. Menerima apa saja yang dituntut oleh kalimah la ilallah yang diucapkannya dengan hatinya dan dengan lidahnya. Karena begitu kita mengucapkan kalimah la ilallah, ada konsekuensinya. Kalimah la ilallah ini punya permintaan kepada pengucapnya. Seakan-akan bila kita sudah
Orang yang ucap kalimah la ilaha illallah, begitu ia mengucap la ilaha illallah, la ilaha akan kata, karena kamu sudah mengucapkan aku la ilaha illallah, aku punya tuntutan kepada kamu. Kamu tidak boleh lagi menyembah selain Allah. Kamu tidak boleh lagi menyekutukan Allah. Kamu tidak boleh lagi takut kecuali kepada Allah. Kamu tidak boleh lagi patuh kecuali pada Allah. Tuntutan tu. Kamu mesti tinggalkan ini. Karena ini tak sesuai dengan aku, kata la ilaha illallah. Kamu mesti tinggalkan. Itu tuntutannya. Dan tuntutan permintaan itu mesti kita terima dengan hati kita. Lidah kita sudah la ilaha illallah. Wa qad dzakarallahu fi kitabihil aziz. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan di dalam kitab suci Al-Quran Al-Aziz. Kaifastakbarul kafirun. Bagaimana orang kafir menyombongkan diri. An qauli hadhil kalimat. Daripada kalimat ini. Wa kadzabu biha, dan dia mendustakannya. Allah telah menceritakan pada kita dalam Al-Quran bagaimana orang kafir menyombongkan diri, mana menolak untuk mengucapkan kalimat ini, bahkan mendustakannya. Firman Allah dalam surah As-Saffat ayat 35 dan 36. Nanti saya jelaskan. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Innahum, sesungguhnya mereka orang-orang kafir, kanu adalah mereka, idza qila lahum, apabila dikatakan bagi mereka la ilaha illallah. Orang kafir ini apabila disuruh untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah, bagaimana sikap mereka? Yastakbirun, menyombongkan diri. Menyombongkan di sini yakni menolak, tak mau. Itu sombong. Sombong di sini batarul haq, menolak kebenaran. Wa yaqulun, dan mereka berkata, adakah inna, sesungguhnya kami, latariku alihatina. Adakah sesungguhnya kami sungguh akan meninggalkan Tuhan-Tuhan kami, li syairin majnun, kerana hendak mengikuti seorang ahli sihir lagi gila. Waliyadzubillah. Nabi Muhammad mereka yakini sebagai penyair gila. Bila disuruh pada mereka, wahai orang kafir, kamu wahai manusia, ucapkan la ilaha illallah. Qul la ilaha illallah tuflih. Katakan oleh kamu la ilaha illallah dengan lidahmu, dengan hatimu, pasti kamu akan berjaya dunia akhirat. Orang kafir kata, mana boleh, tak nak. Tak nak. Bagaimana mungkin aku tidak meninggalkan Tuhan-Tuhan kami? Bagaimana mungkin kami hendak meninggalkan Tuhan-Tuhan kami ini hanya kerana hendak mengikuti seorang penyair yang gila? Nabi Muhammad dikatakan gila. Rugi. Apa untungnya kami mengikuti arahan Muhammad? Dia itu seorang penyair yang gila menurut orang kafir lah. Dan terpaksa kami meninggalkan Tuhan-Tuhan kami. Tak mungkin, tak mau, tak mau. Maknanya orang kafir tidak qabul, gitulah. Faja'alallahu adzabahum, lalu Allah menjadikan azab mereka, menimpakan azab ke atas mereka, bisababi takdzibihim, oleh sebab pendustaan mereka. Karena mereka mendustakan Nabi, Allah azab mereka. Warafdihim, dan kerana penolakan mereka lil qabuli bihadihil ibarah,
menolak untuk menerima ibarat ini, kalimah ini. Wa itsbati ma atsbatathu, mereka menolak untuk menetapkan apa yang ditetapkan oleh kalimah la ilaha illallah. Wa nafyi ma nafathu, dan menafikan apa yang dinafikan. Yang dinafikan oleh kalimah la ilaha, yakni la ilah. La ilah itu dinafikan. Yang diisbatkan ilallah. Contoh mudah. Contoh mudah. Ketika Nabi menyuruh berdakwah pada orang kafir Makkah untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah, Nabi jumpa orang kafir saja, qul la ilaha illallah tuflih, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucapkan la ilaha illallah, nanti kamu akan berbahagia, kamu akan berjaya. Pertanyaannya, agak-agak orang kafir Makkah, Arab tuh, boleh atau tidak boleh, dari segi mampu atau tak mampu, boleh mengucap atau tidak, bila disuruh mengucap la ilaha illallah? Jawabannya pasti boleh. Itu bahasa Arab. Hanya 4 patah kata. La ilaha illallah. Itu bahasa mereka. Seberat apa, tak perlu Nabi. Okey, ucapkan ya. Ikut saya, ikut aku. La ilaha illallah. Illallah tak payah. Asyhadu Allah ilaha Allah, tak payah. Mereka boleh mengucap dengan fasih, lancar. Makhrajnya betul. Jahat ni. Tajwidnya tak ada yang salah. Pertanyaannya, bila mereka boleh mengucapkan, itu bahasa mereka sendiri, kenapa mereka tidak mau mengucapkan? Nah, kenapa mereka tak? Mereka tak nak itu zaman sekarang karena mereka tahu, mereka faham. Bila mereka mengucapkan, ada akibatnya, ada konsekuensinya. Ia mesti meninggalkan patung-patung, ia mesti mendengar apa kata Nabi, ia tidak boleh lagi berbuat sewenang-wenang, ia tidak boleh memperhambakan manusia sesuka hati, tidak boleh mencuri, kan? Mesti duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan orang Muslim yang lain. Itu konsekuensi, itu akibatnya. Dan mereka dapat membayangkan, kalaulah aku mengucapkan la ilaha illallah, maknanya aku mesti duduk sama rendah dengan Bilal bin Rabah, hamba abdi. Aku tak boleh lagi merasa lebih tinggi. Tak ada lagi kasta-kasta. Selama ini, kita ni tuan, kita ni bangsawan, kita ni hartawan. Makan pun berasingan. Hamba abdi ni, jangankan makan dengan kita, memijak bayang-bayang kita pun kita marah. Bahasa sekarang, ibaratnya, golongan Quraisy, ketua Quraisy ni merasa dirinya itu golongan Brahmin, sedangkan orang Islam yang mula-mula memeluk agama Islam ni dianggap golongan paria. Bilal bin Rabah, Allahu Akbar. Sumayyah, ibu, kepada apa namanya? Siapa nama itu? Anak dia yang disiksa itu. Allahu Akbar, lupa pula. Yang sangat-sangat terkenal. Itu apa yang ada di buta huruf? Miskin. Jadi bagaimana mungkin orang yang kaya, yang selama ini menjaga statusnya, golongannya, tiba-tiba terpaksa duduk sama rendah, tidak boleh lagi berpisah-pisah, tak ada sekatan-sekatan dalam pergaulan. Karena bila sudah masuk Islam, mengucap kalimah la ilallah, sudah tidak lagi kasta-kasta. Mesti menganggap semua yang Muslim ini saudaranya. Diperlakukan sama. Siapa yang salah akan diberi hukuman yang sama. Tidak lagi pandang bulu. Ini yang orang jahiliyah yang fikir, oh kami kata anak itu, kami akan kehilangan kebebasan kami selama ini.
kami akan kehilangan darjah kami, kehilangan kehormatan di kami. Saya itu dia tak mau mengucap. Itu puncanya. Tak mau qabul maksudnya. Dia faham. Bila faham dan fasih, kenapa tidak memelafazkannya? Dia tahu konsekuensi daripada mengucapkan itu. Ya, nanti apa? Banyak perkara-perkara yang selama ini menjadi sunnah hidup mereka, mereka kena tinggalkan. Sesuatu yang selama ini dianggap pantang bagi mereka untuk dilakukan, mereka terpaksa melakukan. Bayangkan, mereka ini jutawan, merasa berdarah ningrat, berdarah Brahmin, apalagi bangsawan. Begitu ucap kalimah la ilaha illallah, nanti bila makan, kena makan satu talam, satu dulang dengan orang miskin. Tengok, orang pinggiran kota yang miskin. Coba macam mana? Itu yang dia tempat tak boleh. Sehingga tolaklah. Dia memilih untuk tolak itu mana yastakbirun. Sebab itu mereka kata, adakah patut kita nak mengucapkan la ilaha illallah, yang dengan itu kami terpaksa meninggalkan Tuhan-Tuhan kami, meninggalkan kesukaan kami selama ini, kesukaan ini, hanya karena nak ikut cakap seorang penyair yang gila. Inilah qabul namanya. Ramai juga jamaah sekalian, orang mukmin pun sebenarnya mungkin kita belum qabul semuanya. Bila tuntutan agama itu sesuai dengan kemauan kita, kita buat. Tapi bila permintaan agama itu nampaknya tidak sesuai dengan kehendak kita, atau kita fikir akan merugikan kita, mentah-mentah kita tolak. Sehingga agama itu yang diikuti pilih-pilihlah. Rasa-rasa suka, buat. Kalau rasa ini tak suka, pilih-pilih. Minta maaf ya mas sekalian ya. Ini kata Al-Quran ya. Orang yang menerima Islam, qabul Islam, tapi hanya pilih-pilih mana yang dirasakan tuntutan Islam, tuntutan agama, yang dirasai sesuai dengan seleranya, dia buat. Mana tuntutan agama, larangan agama, yang dirasakan tak sesuai dengan kemauannya, ditolak. Kalaulah orang mukmin punya sikap seperti itu, sebetulnya itu bukan sifat orang mukmin, tapi itu sifat orang munafik. Maknanya dubillah. Menerima tapi sebagian, menolak tapi sebagian lain. Saya qabul itu mesti terima semuanya karena kita sudah la ilaha illallah. Tapi kalau menerima ya sebagian karena sesuai dengan seleranya, menolak sebagian lain karena tidak sesuai dengan kemauannya, itu sifat munafik. Mari saya tunjukkan ayatnya bahwa itu sifat munafik. Di dalam surah Al-Baqarah, awal-awal lagi lah. Di dalam surah Al-Baqarah, senang tu nak cari. Ayat yang ke-20. Surah Al-Baqarah ayat 20. Ini menyeraikan sifat-sifat munafik. Ciri-ciri munafik. Karena dalam surah Al-Baqarah ini, mulai pada ayat wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa mu'min, itu cerita munafik. Ayat berikutnya semua munafik. Perhatikan. Yakadul barku. Ini perumpamaan. Allah bagi perumpamaan untuk memudahkan kita memahami sifat munafik itu. Allah buat perumpamaan. Yakadul barku. Hampir-hampir kilat. Barkun kilat. Yakni ya yang bila nak hujan tu kilat lah, yakni pertemuan antara charge
negatif dan positif elektrik ke atas, melakukan spark, itu kilat yang kemudian selepas itu berlaku petir, petir itulah gemuruh. Petir. Ya, yang sampai pada kita cahaya dahulu karena cahaya lebih laju, suara lambat. Setelah itu biar kilat dahulu, baru suara petir. Hampir kilat itu yakhtafu absarahum, menyambar penglihatan mereka. Ini ayat kauniyah. Ayat ini mempunyai ayat rahasia kauniyah. Kemudian saya pernah menyampaikan ayat ini, tapi dari aspek mukjizat Al-Quran. Kilat itu kan kilauan, ya sekalian. Cahaya yang sangat berkilau akibat pertembungan cas elektrik positif dan negatif yang ada di sangat terang. Cas elektrik yang sangat tinggi dan sangat terang. Sehingga nih, jika kilat itu katalah berlaku 5 menit atau 10 menit, katalah, dan kita melihatnya dengan mata yang tak tertutup, terbuka macam ni, buta kita. Ya. Karena kilauan kilat ini lebih tajam, lebih terang daripada sinar matahari. Sangat kuat. Nasib baik kilat itu hanya berlaku hanya sesaat dua. Coba kalau kilat 5 menit. Jika berlaku tengah malam, bertukar menjadi siang, bahkan lebih terang daripada siang. Sehingga mata kita tak mampu nak membuka karena silau dah kuat. Hampir. Ini rahasianya ke sana. Tetapi karena ini perumpamaan, mathaluhum, maksudnya setiap kali ayat Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW kepada orang-orang munafik, itu ibaratnya macam kilat. Silau mereka, ketakutan mereka. Sebab banyak ayat-ayat Quran yang mendedahkan perangai mereka. Yang mendedahkan betapa busuk hati mereka. Takutlah. Ya kullama adha'alahum, setiap kali kilat itu menyinari, menerangi mereka, masyaufi, mereka berjalan. Ini perumpamaan ya, perumpamaan. Wa idza azlama alaihim qamu, dan apabila azlama telah menjadi gelap, karena kilat dah tak ada, gelaplah. Alai atas mereka qamu, mereka berhenti. Ini perumpamaan. Bila kilat menerangi, terang benderang, mereka jalan. Bila dah gelap, berhenti. Ayat-ayat Quran, firman-firman Allah, yang datang daripada Allah, perintah ke, larangan ke, jika sesuai dengan kemauan mereka, mereka meyakini ada keuntungan bila melakukannya, ya mereka buat. Oh, ayat ni bagus ni, saya suka ni, bawa keuntungan ni. Ini memang sesuai. Ini yang kami nak. Ayat-ayat macam ini yang kami nak. Ayat yang kami ni. Jadi, bila ada ayat yang dia yakini berpihak kepada kepentingan dirinya, dia suka. Oh, ini saya nak ni, saya kena buat ni, saya nak buat. Itu maksudnya. Tapi bila turun ayat, datang daripada Allah sama ada berupa perintah atau larangan, yang dia nilai tak berpihak kepadanya. Ini merugikan saya ini. Ini kesenanya ini perintah ini. Ini kalau aku buat, nanya aku. Ini kalau aku tinggal, rugi aku. Bahasa mudahnya, ayat-ayat Quran berupa perintah Allah tidak berpihak pada kepentingan. Tak segan, silu dia tolak. Tak nak ni. Kamu berdiri. So, mana letak kabulnya orang seperti ini? Orang yang kabulnya pilih-pilih, mana yang datang daripada Allah, tuntutan dari Allah yang sesuai dengan kepentingannya, dia terima. Yang tak sesuai, Masya Allah. Ini susahnya ya mas sekalian. Ini sifat munafik. La ilaha illallahnya belum sempurna.
Yalah, kalau Allah katakanlah, kalau kalimat la ilaha itu menuntut kita untuk umpamanya solat, okeylah. Okey, saya suka. Tuntutan la ilaha untuk suruh pergi umrah, okey, pergi umrah, okey, saya seronok. Saya seronok untuk pergi umrah. Tuntutan Allah untuk apa ya, umpamanya la ilaha melalui Nabi, bila sudah la ilaha, mana jadi orang mukmin, makan dengan tangan kanan. Okey. Okey, makan dengan tangan kanan. Okey. Salah satu lagi tuntutan Allah, yang kata Allah, masanya jangan mubadzir dalam berbelanja dengan berlebih-lebihan. Jangan melampaui batas dengan bermewah-mewahan. Yang ini saya tak suka. Ini larangan ini saya tak suka. Bila berbelanja, jimat-cemat, jangan dalam surah Al-Furqan, lam yusrifu wa lam yaqturu, tidak berlebih-lebihan tapi juga tidak kedekut. Berbelanjalah sesuai dengan keperluan. Bukan berbelanja sesuai dengan kemauan dan keinginan. Ini saya tak suka ni. Ini tak suka. Sebab hobi saya shopping. Tengok, bila ayat itu menegur dirinya tidak sesuai dengan kepentingannya, ditolak. Ditolak. Taklah malam untuk tidur. Bila tidur malam hari, hendaklah katalah mengiring sebelah kanan umpamanya. Mengiring sebelah kanan, okey. Okey, ini masalah. Ini senang. Tak masalah. Lepas hendaklah rajin-rajin berdoa lepas solat, kecil berdoa ya, birit, okey. Okey, tak ada masalah. Dia merasa tidak rugi mengamalkannya. Karena sehingga hatinya menerimanya. Tapi jika tuntutan la ilaha itu bercanggah dengan kepentingannya, tolak. Bila karena awak sudah baca la ilaha illallah, maka la ilaha itu mewajibkan awak, konsekuensinya mewajibkan awak, tak kira lelaki atau perempuan, berpenampilan muslim dan muslimah. Ada etika penampilan. Dalam bahasa agamanya menutup aurat. Yang ini ya tak boleh. Mana boleh? Mana boleh menutup aurat, mesti pakai macam orang nak pergi takziah pula. Saya masih muda. Rambut saya ikal mayang atau hitam bergelombang. Mana boleh? Kena tutup, kena ini mana boleh? Tak segan-segan ditolak karena merasa itu merugikan dirinya. So maknanya qabul belum ada. Kalaupun ada, hanya pilih-pilih. Mana yang dirasakan memberi keuntungan, diterima. Mana yang dirasakan tidak sesuai dengan kepentingannya, ditolak. Ini contoh. Bila kita punya sikap seperti itu, syarat yang ketiga mana belum dipenuhi dengan sempurna. Tolong off-kan saja audio Puan Zainab. Off-kan punya audio. Itu Cikgu Zamah boleh off-kan tu jangan sian. Yang dibuat tu Jamah, Cikgu Zamah boleh off-kan. Kak, minta. Tolong off-kan Puan Zainab, audionya off-kan. Kak, hiduplah dia ngah.
Hidup ya? Ya, itulah betul. Dah, offkan Puan Zainab. Terima kasih. Pasal inilah kuat sangat. Ini dah, itu ya qabul ya. Bahkan ya Mas Glenn, bila Allah sudah tetapkan ini, kan kita sudah ikrar la ilaha illallah. Maknanya tidak ada yang kita patuhi secara mutlak kecuali Allah. Sehingga apa saja yang Allah telah tetapkan, sama ada Allah tetapkan dalam Al-Qur'annya atau Allah tetapkan melalui nabinya, kita mesti terima. Tidak boleh kita kata tidak. Tidak boleh kita pilih-pilih, tak ada. Itu syarat qabul. Saya beri satu contoh. Jamaah sekalian, coba lihat lagi sekali Al-Qur'annya. Surah Al-Ahzab. Ini contoh qabul. Surah Al-Ahzab. Ayat yang ke-36. Al-Ahzab ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Berarti betul-betul. Wa ma kana, dan tidak adalah, atau maknanya dan tidak ada hak. Tak boleh, karena tak ada hak li mukminin, bagi mukmin lelaki, wala mukminatin, dan juga tak boleh karena tak ada hak bagi mukminah perempuan. Idza, apabila qada, telah menetapkan, telah memutuskan, Allahu, oleh Allah, wa rasuluhu, dan rasulnya, amron, akan urusan, ayyakuna lahumul khiyarah, adalah bagi mereka al khiyarah, pilihan, min amrihim, dari urusan mereka. Wa may ya'sillaha, dan siapa saja yang menderhakai akan Allah, wa rasulahu, dan rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, sungguh ia telah sesat dengan sesat yang nyata. Perhati betul-betul ayat ini. Ini kaitannya dengan syarat ketiga itu, qabul itu. Allah berfirman, orang mukmin lelaki, orang mukminah perempuan, tidak ada hak bagi mereka untuk memilih, mencari alternatif lain, pilihan yang lain, jika Allah sudah menetapkan sesuatu bagi mereka. Bila Allah kata umpamanya, buatlah ini, Nabi dah tetapkan, buatlah ini. Mukmin lelaki, mukmin perempuan yang benar-benar mukminlah maksudnya.
Tak boleh. Karena tak ada hak untuk pilih yang lain. Saya tak nanya itu, sana yang inilah. Tak boleh. Allah kata, buatlah ini. Orang mukmin tak boleh. Tak boleh, ya Allah. Saya tak boleh yang itu tak nak. Saya nak yang lain lah. Kita tak ada pilihan. Maksudnya, walaupun kita mungkin boleh memilih yang lain, karena Allah beri kita kebiasaan memilih, tetapi jika kita memilih selain yang Allah pilihkan, ini dinyatakan oleh ayat ini, telah sesat dengan sesat yang nyata. Allah dah tentukan, Allah dah pilihkan apa yang kita mesti buat. Tapi kita tidak melakukannya, kita punya pilihan yang lain. Tidak memilih seperti yang Allah pilihkan. Atas dasar, lah kan Allah bagi kebebasan memilih. Betul kita ada kebebasan memilih. Tetapi jika kita menjatuhkan pilihan kita, selain yang Allah pilihkan, kita telah sesat saja. Yang mana dosa lah. Dosa. Contoh secara umum. Secara umum. Allah suruh kita solat subuh. Masanya bermula pada terbit fajar hingga terbit matahari. Sebelum terbit fajar tak boleh sembahyang subuh, selepas terbit matahari pun tak boleh sembahyang subuh. Allah tetapkan itu. 2 rakaat gini. Itu qada Allah. Ketetapan Allah, nama qada tasyri'i. Tiba-tiba, ya Allah, saya akan sembahyang juga, ya Allah sembahyang subuh, tapi saya tak setuju dengan pilihan yang kau tetapkan. Sebab masa yang kau tetapkan itu tak sesuai langsung dengan keinginan aku tak boleh. Mana boleh mulai daripada terbit fajar hingga terbit matahari. Tak boleh. Saya nak sembahyang juga selepas terbit matahari, pukul 8 ke 9. Saya akan solat juga, tapi masanya saya tak ikut apa yang kau tetapkan. Bila kita punya pilihan lain, selain berbeza dengan apa yang Allah tetapkan, inilah jawabannya. Kita sesat dengan sesat yang nyata. Maknanya dosa. Dosa karena kita memilih sesuatu yang berbeza dengan apa yang Allah pilihkan. Kita tidak menerima pilihan Allah. Maknanya kita tidak qabul. Faham ya? Kita tidak qabul. Di situ kita tak boleh kata, lah, kan kita ini bebas memilih. Allah pun bagi kita kebiasaan memilih. Terpulanglah nak pilih mana. Betul dari aspek itu. Tetapi jika kita menjatuhkan pilihan selain, tak sama dengan apa yang Allah pilihkan, kita telah menderhakainya. Orang kadang beralasan, kita ini bebas memilih. Betul. Quran pun bagi dia pilihan. Betul. Tapi kebiasaan milih yang bertanggung jawab. Bila kamu pilih ini akan begini, pilih itu akan begini. Bermakna kalau kita punya pilihan selain apa yang Allah pilihkan, apa yang Allah tetapkan dengan kita tolak karena kita punya pilihan, bermakna tanpa kita sedari, kita merasa pilihan kita tu lebih baik daripada pilihan Allah. Begitulah maksudnya. Quran kata, faqad dhalla dhalalan mubina. Sungguh dia telah sesat dengan kesesatan yang nyata. Jamaah sekalian, saya ingin sampaikan, jelaskan sababun nuzul ayat ini. Mungkin kita nanti akan lebih terkejut bila melihat sababun nuzulnya. Ayat ini ada background dia. Ada perkara yang menyebabkan turunnya. Ulama tafsir hampir semuanya mengutip riwayat bahawa sebab turunnya ini kisahnya begini. Rasul SAW suatu hari ia pergi meninggalkan rumah, pergilah ke rumah Zainab binti Jahshin
Al-Asadiyah. Pergi ke rumah Zainab binti Jahshin Al-Asadiyah. Tujuan Nabi pergi ke rumah Zainab binti Jahshin nak jumpa orang tuanya untuk meminang. Intalaqa Nabi SAW yahtuba ala fatau, pergi nak meminang. Tentulah yang empunya diri, walinya, tengok Rasulullah datang ke rumah nak niat nak meminang, seronoklah. Wih, seronoknya, kata Jahas. Aku nak punya menantu Rasulullah. Zainab binti Jahshin pun, seronoknya, aku akan jadi isteri Rasulullah. Pasti seronoklah. Mereka fikir Nabi meminang untuk dirinya. Lalu Nabi kata, oh tidak. Aku datang ini nak meminang engkau, wahai Zainab binti Jahshin, bukan untuk jadi istriku. Tapi aku nak pinang engkau untuk aku jodohkan engkau dengan anak angkatku. Namanya Zaid bin Harithah. Namanya Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni asalnya hamba abdi kepada Khadijah Al-Kubra, isteri Nabi. Lalu oleh Khadijah Al-Kubra diberikan kepada Nabi suaminya. Jadi istrinya memberi hadiah. Hadiahnya bukan sembarang hadiah, cuman seorang hamba. Ini di Makkah, masih di Makkah lah. Nah, sekarang jadi hamba abdi pada Nabi. Zainab, Zaid bin Harithah. Kemudian Nabi merdekakan. Tidak lagi menjadi hamba abdi karena sudah merdeka. Nabi merdekakan. Nabi istihar pada orang mukmin waktu itu masih di Makkah nih. Mulai hari ini panggil dia Zaid bin Muhammad. Waktu Nabi belum jadi Nabi itu. Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Begitulah seterusnya. Di Makkah semua Zaid bin Muhammad. Ya Zaid pun sukalah karena dibinkan pada Muhammad Rasulullah. Setelah turun ayat, tepatnya di Madinah, Allah melarang anak angkat dibinkan kepada bapak angkatnya. Anak angkat mesti dibinkan pada orang tuanya, bapaknya, bapak kandungnya. Karena Zaid bin Harithah, ayah Harithah, ya bin Harithah, tak boleh lagi Muhammad. Terus tukar. Mulai hari ini jangan panggil aku Zaid bin Muhammad, tapi aku Zaid bin Harithah. Zaid sendiri yang mengkampanyekan. Nah, sekarang, tapi tetap saja ia menjadi keluarga Nabi. Zaid itu keluarga Nabi, walaupun tak ada hubungan darah. Jadi suatu hari Nabi inginlah carikan jodoh buat Zaid ini. Ingat ya, ini bekas hamba abdi ya. Khadijah diberikan pada Rasulullah, dimerdekakan, dan itu. Maknanya ya kalau dalam bahasa sekarang bukan golongan bangsawan lah. Apalagi orang Arab waktu itu masih sangat kuat memegang status kedudukan nih. Berdarah bangsawan, bahasa Quran. Dengar aja si Zainab binti Jahshin dengar, ayahnya dengar, oh rupanya dan Nabi datang bukan memang untuk dirinya, nak dikawinkan dengan Zaid. Nakkan dengan Zaid. Ingat ni ketetapan Nabi ya. Ketetapan Nabi nak mengkawinkan Zainab binti Jahshin dijodohkan dengan Zaid. Ini qada Nabi, tentu atas perintah Allah. Bukan istiad Nabi ini, perintah Allah. Allah dah tetapkan oleh nabinya, engkau wahai Zainab bin Jahshin mesti kawin dengan Zaid bin Harithah. Apa kata Zainab waktu itu? Lastu bina fi hatihi. Ya Rasulullah, aku tak mau. Aku tidak mau kawin dengan Zaid. Tak nak. Faqala Nabi kata, ya Zainab, bal fankihi. Jangan, bahkan kamu mesti kawin dengan dia. Aku dah tetapkan kamu
untuk berpasangan dengan Zaid. Zainab berkeras, lastu. Bina kata, aku tak mau ya Rasul. Kamu mesti kawin dengan dia. Lalu Zainab kata, ya Rasulullah, a'amiru fi nafsi. Ya Allah. Adakah aku maknanya tak ada hak untuk menentukan pilihanku sendiri? Ini pilihan, kan kawinkan pinangan tidak semestinya diterima. Betul tuh. Dalam ajaran Islam, orang yang datang meminang, pihak perempuan itu bebas mau pilih, mau terima sila, mau tolak pun sila. Bukan dalam pinangan yang datang mesti diterima atau mesti ditolak. Bebas. Itu agama Islam. Jadi Zainab bin Zaid faham itu. Sebab itu kata, ya Rasulullah, kenapa pula aku mesti terima? Bukankah aku ada kebebasan untuk menerima atau menolak? Tapi aku ini untuk diriku, ya Allah. Pasangan hidupku, pasangan aku, ya Rasulullah. Ketika Nabi meyakinkan Zainab binti Jahsin untuk kawin dengan Zaid bin Harisah, ketika Zainab bin Harisah terus tidak mau, karena baginya bukan jodohku. Ini bermakna pilihan Allah, pilihan Nabi tidak sama dengan apa yang diinginkan oleh Zainab binti Jahsin. Gitu kan? Sehingga Zainab binti Jahsin menolak. Ingat, wahai Zainab binti Jahsin telah mengucapkan la ilaha illallah. Salah satu syaratnya mesti qabul. Mesti menerima. Tapi macam mana menerima? Bukankah kawin itu terpulang pada yang mempunyai diri? Pinangan nak tolak. Ya betul. Di sinilah mungkin yang dikatakan oleh Zainab waktu itu. Ketika sedang berbual, rancak antara Nabi dengan Zainab bin Zaid gini. Allah turunkan ayat ini. Allah turunkan ayat, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidak ada hak, tak boleh bagi mukmin laki ke mukmin perempuan ke masih nak pilih cari pilihan lain terhadap sesuatu yang Allah dah tetapkan. Mana bila Allah dah tetapkan mesti terima. Tak boleh pilih itu dah. Ini tak boleh. Kalau dia degil juga tolak keputusan Allah, tolak keputusan Nabi, tak diterimanya. Sebaliknya dia cari yang lain, pilihan yang lain sesuai dengan kehendaknya, telah sesat dengan sesat yang nyata. Keras kan ancaman Allah? Mendengar ayat ini, karena ayat ini terus disampaikan oleh Rasulullah SAW, Zainab binti Jahsin yang faham betul akan kalimah la ilallah. Dia tidak mau kalimah la ilallah itu terjejas atau tidak sempurna, karena syarat ketiga qabul tidak ada. Apa dia kata? Qalat qad radituhu li. Mengakihan ya Rasulullah. Ya Rasul, aku ridho. Aku ridho ya Rasul untuk engkau kawinkan dan jodohkan dengan Zainab binti dengan Zaid bin Harisah. Begitu mudahnya jamaah sekalian. Bertukar daripada menolak menjadi menerima sepenuhnya. Iman macam itulah yang Allah harapkan. Dia sudah tidak lagi mengambil kira ke selera dia. Kalau ikut kepentingan dia, selera dia, tolak. Tapi kan selera itu namanya nafsu. Yang datang daripada Nabi, itu dari Allah itu kebenaran mutlak. Itu kebenaran mutlak. Nah, dia dihadapkan kepada dua pilihan. Nak mengikuti kehendak nafsunya, dan dia nanti puas tapi sesaat, tambah pula ia sesat, atau menerima saja keputusan Allah dan Nabi, dinafikan kehendak nafsunya,
Dan itu bukti ketaatan hamba yang sebenarnya, kejujuran la ilaha illallahnya, qabul tanpa syarat. Zainab binti Jahsy sangat-sangat paham. Dia tidak mau syahadahnya terjejas. Hanya karena tidak mengikuti hawa nafsu yang sesaat. Apatah lagi bila Allah telah tetapkan urusannya, maknanya pilihan Allah itu yang terbaik. Ikut apa Allah itu yang terbaik menurut Allah. Bukan menurut kita ya, menurut Allah. Sepatutnya ia merasa bertuah. Karena hatta masalah pribadi pun Allah campur tangan. Bab jodoh itu kan sebenarnya masalah pribadi itu bisa. Tapi Allah tetapkan. Itu orang pilihan tuh jamaah sekalian. Zainab akhirnya, aku terima ya, aku ridho ya Rasul, aku tolong kalau begitu kawinkan aku segera ya Rasul. Idzan la asir Rasul SAW. Dengan begitu aku tidak lagi menderhakai Allah dan Rasulnya. Aku rela dinikahkan dengan Zainab. Tengok. Itu masalah pribadi. Masalah apa? Keluarga, jodoh. Bila Allah dan Rasul itu kan. Apalagi masalah akhirat yang kita tak tahu. Masalah surga dan neraka yang kita tak nampak. Lalu Allah beritahu, kalau kamu ingin masuk surga, lalu ini. Kalau kamu tak nak masuk neraka, ikut ini. Kalau kamu inginkan neraka, ini jalannya. Ya kita mesti terima 100% sebab benda ini kaitan dengan akhirat yang kita tak tahu. Yang tahu Allah. Yang tahu jalan ke surga itu Allah. Yang tahu perkara menyebabkan orang masuk neraka itu Allah. Lalu Allah beritahu kita, ya kita mesti terima, jangan lawan. Sedangkan perkara yang berkaitan pribadi kita, bab jodoh itu kan pribadi, urusan kita. Bila Allah sudah tetapkan, kita tidak boleh ada pilihan lain. Dan bila kita memilih selain pilihan Allah, bermakna kita menolak ketetapan Allah, Allah dengan keras mengatakan, kamu telah sesat dengan sesat yang nyata. Masya Allah. Tidak mudah rupa-rupanya jamaah sekalian. Tidak mudah untuk qabul. Sebab itu, kena usaha, kena apa agak-agak ya yang Allah suruh aku buat tapi aku belum buat. Oh ini aku belum buat. Tapi kenapa ya aku hingga saat ini masih belum buat dan masih berat? Nah, ini kena tanyakan. Jangan-jangan kita tahu itu tuntutan la ilaha illallah, kita sudah tahu itu tuntunan Allah, tapi kita belum buat. Jangan-jangan karena ini tak selari dengan keinginan kita. Nafsu kita. Oh, itu payah ya mas sekalian. Payah. Sebab ini kita tidak ada pilihan. Jika kita mau syahadah kita ini, makomnya ya ini, makom syahadah, bukan makom nutki. Syahadah yang kita baca memberi manfaat di dunia dan juga membebaskan kita dari api neraka. Karena ada qabul itu. Ingat ya, memerdekakan kita daripada neraka. Bila dengan ilmu, dengan yakin, dengan qabul yang ketiga yang kita malam ini, syahadah kita itu dapat membebaskan pengucapnya daripada neraka. Bebas. Tetapi kalau tidak, qabul separuh-separuh tadi, yang ini, yang ini, yakin. Ya mungkin akan membebaskan dia di neraka, di akhirat, akan membebaskannya daripada kekal dalam neraka. Ada beza tuh. Maknanya karena belum sempurna, masih berdosa, ya disiksa dahulu lah, tetapi tidak kekal. Tapi kalau salah satu dipenuhi dengan sempurna, bebas daripada neraka. Bukan bebas daripada kekal. Itu tuntutan. Muqtadayatul kalimati syahadah. Jadi ada risiko, ada konsekuensi, ada tuntutan. Orang kafir Quraisy maka paham akan kesan
mengucap kalimah la ilaha illallah. Mereka tolak. Tanah mana boleh. Nanti kalau aku dah cakap tu kami kena ini, kena itu, kena itu. Dia tak ada. Kami kena tinggalkan itu, tak mana boleh. Sebab mereka fahamlah tidak mau membaca, mengucap kalimah la ilaha illallah. Orang sekarang, mungkin ramai orang-orang yang tidak mau bersyahadah, yang non-muslim. Mungkin bukan pasal paham konsekuensinya, mungkin karena tak faham. Karena mereka tak faham, tak tahu apa aku ucapkan, apa untungnya, tak ucapkan apa ruginya. Nah, karena tak faham, tak mengucapkan. Atau minta maaf. Ada orang mengucapkan pun, karena tak tahu apa dia, ucap aja lah, bukan sudah sangat. Asyhadu alla ilaha illallah. Tetapi bila sudah kata la ilaha illallah, sepatutnya kena ada qabul, ada yakin. Perjalanan hidupnya berubah 180 degree. Saya ambil satu contoh. Kita bayangkan aja jamaah sekalian. Umar sebelum Islam dengan Umar selepas Islam. Umar sebelum mengucapkan la ilaha illallah dengan Umar yang sama selepas Islam. Berbeza 100 terbalik gaya hidupnya. 180 degree. Namanya tetap Umar bin Al-Khattab, tak tukar. Pakaiannya tak tukar. Selera makannya apa mana disukai tak berubah. Tapi tengok perjalanan hidupnya, cara berfikirnya, cara memandang dunia dan isinya, cara berekonomi dia berubah sama. Karena tahu ini tuntutan la ilaha. Dahulu dia tak ada apa-apa yang patut dipatuhi. Ikut nafsu lah. Ini boleh. Kalau aku suka, aku buat. Kalau tak suka, tak buat. Dulu. Setelah jadi Muslim, Allahu Akbar. Umar kan pernah punya niat nak bunuh Rasulullah. Tengok tu. Pernah nak bunuh Rasulullah semasa kafir. Selepas kalimah la ilaha illallah, tengok. Ada perubahan. Kuburnya pun sebelah makam Rasulullah. Sahabat kedua yang dicari oleh Nabi. Wahai dahulu bencinya luar biasa. Kalau semasa sebelum mengucap la ilaha, dia tolak semua yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Selepas mengucapkan la ilaha, semua yang datang daripada Allah dan Rasul diterima bulat-bulat, qabul. Umar tidak lagi membanggakan kekayaannya, kebangsawanannya, ke apa. Itulah syahadah. Makom syahadah. Siddiqin. Umar telah betul-betul mendaya gunakan, memanfaatkan kemampuan yang Allah berikan pada kadar yang paling maksimum. Termasuk jamin masuk surga. Tak perlu singgah di merasai siksa neraka. Di dunia pun iblis setan takut jumpa Umar. Wah, dahulu kawan karib setan. Semasa kafir kawan karib setan tu. Setelah mengucap kalimah la ilaha illallah, setan lari lintang pokok. Nama tak tukar, nama tetap Umar bin Al-Khattab. Allahu Akbar. Jadi la ilaha illallah ini jemaah sekalian bukan menyuruh kita menukar nama, tidak. Dalam Islam, orang ucap kalimah la ilaha illallah ini tidak perlu tukar nama. Kata non muslim jadi muslim, tak perlu tukar nama. Kalau makna nama itu sudah baik, tidak perlu ditukar. Apalagi nama orang tua, tak boleh. Dalam surah apa namanya dalam Al-Quran, Surah Azab, tak boleh. Katalah nama siapa? Nama dia sekarang punya apa namanya? Katalah namanya apa namanya? Chelsea, anak perempuan Bill Clinton. Chelsea, anak perempuan Bill Clinton. Maklum kan dia? Ini kan. Salah orang Islam katalah. Ya, kalau mau tukar nama lah Chelsea jadi dari siapa? Jadi Khadijah ke, dari Aisyah ke, jadi Fatimah ke, terpulanglah ditukar. Tapi ayahnya tetap adalah. Sekarang sudah muslim,
Namanya ditukar dari Chelsea, katalah jadilah siapa? Kata Khadijah. Khadijah binti Bill Clinton. Tetap. Tak boleh ditukar Abdullah. Tak boleh. Tidak ada sahabat Nabi yang asalnya kafir, makhluk Islam, nama bapa ditukar semua bin Abdullah. Kalau ditukar, ramai sahabat Nabi semua bin Abdullah, bin Abdullah, bin Abdullah. Tak tahulah, hanya di negeri kita ini aja mesti ditukar. Malah tidak wajib pun, boleh kekalkan nama orang tua. Nama sendiri jika maknanya sudah baik dalam bahasa apapun, dalam bahasa Cina ke bahasa India, kalau namanya sudah baik, artinya sudah baik, tak perlu ditukar. Kalau sebelum Islam, walaupun namanya nama Arab, tapi maknanya tak baik, ya kena tukarlah. Nama sebelum Islam katanya siapa? Wih, bahasa Arab. Quran tu. Apa nama dia? Syarrul Bariyah namanya. Nama ketika masih Kristian, Syarrul Bariyah. Karena keturunan Arab. Itu bahasa Arab. Quran pula ada tu. Tapi nama itu kan tak baik. Bila masuk Islam, tukarlah. Syarrul Bariyah itu maknanya sejahat-jahat makhluk yang melata di muka bumi. Tukarlah jadi Khairul Bariyah. Macam tu lah. Jadi bukan pasal bila masuk Islam, mesti tukar nama ke Arab-Araban. Tak. Tak ada perintah. Kamu mesti tukar nama kamu yang berbau Arab. Tak ada. Tak ada. Hanya bila maknanya itu tak elok, tukarlah. Kalau nama bahasa Arab pun tak elok, Syarrul Bariyah, tak boleh lah. Takkan nama orang Muslim, nama dia Syarrul Bariyah. Yang terjemahnya sejahat-jahat, seburuk-buruk makhluk melata di muka bumi. Kan dasar tu. Tukarlah dia Khairul Bariyah. So faham ni aja mas kan? Itu namanya qabul. Jadi kewajiban kita cari apa agak-agak ya larangan Allah yang hingga hari ini belum saya tinggalkan. Ini rupanya yang saya belum mampu tinggal. Bila dah jumpa, kita dah ketemukan ini yang belum mampu tinggal. Apa sebab saya belum mau meninggalkan? Itu kena cari. Pasti nanti sebabnya kan karena hawa nafsu. Ego. Mana ya perintah Allah sehingga saat ini yang saya belum buat? Ini rupa-rupanya. Setelah kita temukan, apa ya alasan? Apa sebab saya tak mau, belum lagi buat? Sebab ini syarat la ilaha illallah, maqam syahadah, memberi manfaat di dunia dan di akhirat. Dan bila dapat akhirat, orang ini bebas daripada neraka. Merdeka daripada neraka. Masuk surga tanpa hisab. Bayangkan. Tapi kalau tidak sempurna, ya mungkin hanya bebas daripada kekal dalam neraka. Artinya, sebelum akhirnya masuk surga, jika tidak terbatal, ya kena lama sedikitlah di neraka. Wal'iyadzubillah. Allah masih beri kita peluang untuk menyempurnakan syarat-syarat ini. Siapapun kita. Mau jadi peniaga, ke jadi ahli politik, ke jadi cikgu, ke jadi apa, ke jadi petani. Allah beri peluang. Karena untuk mengamalkannya ini tidak perlu modal. Tak perlu modal. Terima saja apa yang datang Allah. Kan tak perlu modal. Tak perlu perjuangan. Perjuangannya hanya perlu melawan hawa nafsu. Melawan diri sendiri, bukan melawan orang lain. Kalau untuk untung dalam perniagaan, itu terpaksa bersaing dengan orang lain. Untuk menduduki kursi nomor 1 dalam satu negeri atau negara, perlu bersaing dengan ramai orang yang nakkan. Saingannya banyak. Tapi untuk mendapatkan ini, memenuhi syarat ini, saingannya tak banyak. Saingannya diri sendiri. Musuhnya ada dalam diri sendiri. Namanya hawa nafsu. Dan mengalahkan hawa nafsu ini boleh katakan mudah-mudah susah. Senang-senang susah. Bagi orang yang imannya makin kuat, nafsu ini mudah dijinakkan. Tapi bila imannya makin turun, makin lemah, ya nafsu ini makin berleluasa. So, senjatanya ada dalam diri kita. Begitu, teman sekalian. Apa yang sempat kita pelajari malam hari ini. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. InsyaAllah
Allah akan pertemukan kita pada kesalahan yang lain. Yang benar pada Allah jua. Yang silap kalau masih di, mari kita dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal asr. Innal insana fi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.